Eyalama bo ŋun kotoma aiyeŋun adio kaŋin ijai ne toma television kon lokide, ijai tatama akiro nu ikamanara kede budget lo ekaru lo apiai lo ebeit apesikin, erai aparasia 14 olapa lo, ido ijai tatama akiro nu imarimarito toma, kopana itatami akiro nu ikamanara kede budget. Iswamai arai bo inera atutubet apapula ŋin oponi ibwaikitai arai ne ebakai budget framework paper. Naarai apapula ŋin ŋesi imarimarit iboro lu eomitos eŋarenok ikus MPs lu kolo isekitos yesi otoma aiboisio nu egelegela. Ŋes adaut aiŋarakin aiwadik akiro nu, eomitos kes ebe nu ŋes ekoto aibwaikinai okaru lo apiai lo, ido kwana ebeit aitigogoŋor. Nu ŋes ijai tatam lolo ane. Ijai ne kede okepejonon Augustine Otuko, lo iswamai kede NRM Secretariat. Aso ijenun ebe NRM erai apugan ne ejai ocoloŋ, so ŋesi erai the implementing body of the national budget. So iboro kere lu iswamasi iriamanara kede nu imarimarita tu manifesto lo epate loka NRM. So manifesto je lo atubor abakai Securing Our Future. Mam ajenara Securing Our Future, ŋes kwana ne ŋes wainon ebe ekeuna human capital development otoma o budget lo ekaru lo ebunit lo. Tetere e future erai secure. Akiro, kes nu akiro. Kesi ŋun, naarai arai mam jo ijaatar apirianut na aiman ikapun, anu anyoun ocan. So apolou ke ebe mam ŋaren kon erai nejok. So anu ibala so ebe, tere ŋaren kon nejok, ekoto ijaikinai ituŋa aitutuoro. Yes, yes, no. Do kwana, amina ŋai pupo sabiti ni ya idisikau. Atemasi ageun olapa lo iyareit toni lolo ana. Enerasi ituŋa, yesi lu kolo ibakasi Securing Our Future, kwana ikeitosi bei ni itiaisinei, ikeitosi itiaisinei ageun akinyet, alosi toni ecapat da kwana ekeun ebei, emuogo lo ebakai etionor no nyam emuogo, ekeun akalaya kwana 390 akalaya. Ebiai, Augustine, erai future secure? Erai future very secure. So, apolou ke ebe, mam securing future, mam erai atemar ebe, mam ibein ebeit aijulain. Aijulain na ibein, elomuno otoma iboro alu ipu. Eloŋloŋ lo ejai, arai bo nat agwelanaro na iboro, arai edit iboro sokoni, ebei kekear. So apolou ke ebe, iboro lu ekear ebei, edisiak, ejai iboro lu mam ebei ejulaina. Konye ejai iboro lu ejulaina ebei, lu ekear ebei. Erai ŋul iboro lu ekidiokoto sokoni. Naarai ne ekidiokotor iboro sokoni, ebei ŋun idis ituŋa lu ejaatar iboro ŋun aikeun nyoni, aikeun ebei. Konye aikeuno na akinyet, aikeuno na kede asabunyu kede ice iboro, idumun jo ebe, mam erai naarai ekoto NRM iboro ŋul aikeun. Idumun jo ebe akwap kere, iboro akinyet ejaationis. Asabuny akwap kere ejaationis. Anu nyo, anu ejia lo ejai. So, mam erai atemar ebe, securing a future, ipedori sa aimik ejia ajaun Ukraine. Arai bo nat iso idupor ebei ni keun mam. Mam erai kwaen. Ebo. Yes. So, akoto ŋon ereikin ekaru lo apiai lo atubor. Bobo arai apugan na pajo ocoloŋ na NRM, ŋes arai the implementing body anu ebudget aŋon. So, akoto ŋa atemar, okaru aje lo apiai lo atubor. Nu inyo kai success obu jo irereu otoma okapun alo pon tosomarai? Atemasi na sodit ajai, ekoto na acamun ebe, aja, abu adeka na ijaŋjaŋ ituŋa. Ebu adeka na ijaŋjaŋ akwap. Mam opon opedor adumun ikapun kwap aomitere. Ebudget erai ikapun lu iwomiton ipedor adumun keda aitosom. Konye ece esaa mam jo ipedor adumun ikapun ŋun kere, otupitete akiro nu ejaasi. So, idumun jo ebe mam ice iboro potu isomaunos, konye ice potu isomaunos. Oni kere ijeni ebe iboro lu ipu opotu isomaunos. Kwape ti ayuara, oni kere ijeni nu opotu isomaunos o Kampala ne. Akiro nu ikamanara kede ADF. Arai akiro nu opotu itukurianit oni, imotoka na aruonor otau. Konye na aponi igwekinere ikapun o budget lo kau, abu apugan itojoka, aijukar iwok kiarin, atupar ADF toni Congo, na utatar kesi aiplanning abobo ace akiro nu arokok. So idumun jo ebe abu ainapara bere ne ejai. Mam kwana ituŋa ikuriak otau. So da akiro nu ikamanara kede akirot na aimuke ituŋa ekato. Abu apugan ogwelekia, abu igwekito budget lo kau, anu agwelekia. Konye nu ijeni oni kere ituŋa lu ipu opotu imukeunos ekato, ituŋa lu ipu mam opotu otwakata keda adeka na. Kota asialamikin apugan, naarai apotu ituŋa imukeunos ekato. Konye ejai bo do ŋun lu ipotu otwakiasi, otupitete epone lo abu adeka na ikwam lo obunio, soda ayar ituŋa lu ipu. So apolou ke ebe, ejai iboro ŋun lu apedor eoŋ aimarimar, kwape nati akiro nu amukiana na COVID, osodi akiro nu ayuara, osodi akiro nu asioman. Ejai isomero lu opon opendera adukun. Seed schools lu ipu, kwape nati o Teso aŋina, o Teso ani, potu apedos adumun isomero lu ipu, kwape isio da o Katakwi, apotu adumutu Olilim Seed Secondary School, apa Okaruje. This was money lu Okaruje. So apolou ke ebe, ikoto aisialamikin apugan, naarai ejai iboro ice lu potu apedosi aitodolikin, otupitete budget lo kau. Ebo. Yes. So, irai kijo epone lo ejar owai kon. Aibo ejai aje kadakada? Nasodit ekadakada lo ajai, abu apugan ijaikit oni imilionin 50, ibilionin, arai arit 50. Anu ainyakaino na aituk, compensation, atacio na aituk. Dumuni jo ibilionin 50 lu, arai ikapun lu abeit iregions lu iuni aimor. Kwape nat Acholi, Teso kede Laŋo, aimor ibilionin 50. Apolou ke ebe, aŋol region, arai ibilionin 15. Arai lu ikapun nu ikidioko noi. Konye ikoto aisialamikin apugan naarai o budget lo ebunit lo, idaut aanyun ebe, eyataini ikapun ibilionin 200. Lu epote eyatakin apolou ke ebe aŋol region elosi adumun ibilionin at least 55. Lu etupitosi atacio na ituŋa. So, akirot ŋin bere nasodit o Teso aŋe, ŋes abu ekadakada otakanu. Na ikamanara kede atacio na ituŋa. Osodi akirot na ikamanara kede akim. Sorry. Akirot na ikamanara kede akim. Mam akim opone orikoe. Ajai ationis na abu olomu orioŋet lo erikere akim ocaloi. So idumuni jo ebe opone bere isipaikin akiro na arukio akim. Konye ojo budget. So apolou ke ebe ekadakada ŋon obu inaiki icaloi lu ipu kwape nat o Teso mam edumunete arikoino na akim. So apolou ke ebe itemona lu ipu o Teso eroko emam inyo, emam akim. Ekaru kere mam akim opone orikoe. Anu inyo naarai eloŋiloŋ lo ajai, aiŋic na ajai orioŋet lo erikere akim na o Teso. Osodi akirot na ikamanara imwalimun kede ituŋa lu aŋaleu. Opotu kesi olimut ebe ikotos atacio. Bu apugan olim ebe elosi ayatain ikapun lu imwalimun lu o science. So idumuni ebe bu bobo aŋurian olom ne imwalimun luce, lu mam erai lu o science. So idumuni ebe budget ŋon obu oyau ayalo ŋon epol ne ituŋa lu eomitos do kwi bala mam iteo kesi bala ituŋa lu isomaete aswam ne ejok na ijanakin ateker. So idumuni ebe budget ŋon abu oyau akadakada ne ejai imwalimun lu misianakinete science. Osodi idoktan, idumuni ebe apotu bu apugan iyataki ikapun ne ejai idoktan lu adekisia, imuroko lu adekisia. Konye mam obu iyatak ikapun ne ejai inurses, ituŋa lu apolokia nasin, amokolia, osodi konye ŋun lu italaete adekisia, arai ba aiput, arai aikat adekisia, mam opone iyatai eropit. So idumunio jo ebe ŋesi ŋon ajaun aŋurian. Ebe arai mam igwaikinos do okaru lo, ejaun ationis. So apolokia ebe ajai kadakada lo ajai, otoma aiboisio nu ipu, ni kamanara kede aijanakini lo ituŋa. Ŋesi bere ŋun apedor eoŋ acedut. Kwana Augustine, irai kijo eripot lo pace tolomut erioŋet limari akiro nu apolo Uganda kede ŋun lo UBOS. Itodut ebe epol lo ejar adokerait nican, ibakor, otoma Uganda. Imara irai koni, Teso kere ŋes na iwuniet. Busoga, Karamoja, Busoga, Teso, Sebei, Laŋo, o kupakinete luce. Eponani epedoro Teso ajakun toma obakor. Ebajet lo ireikit epone lo aiŋarakin akiro kanu. Eyalama noi. Akirot na ebajet alo ireikit akirot ŋin. Because iwanyu jo aigwaikin na ibilion na 20 toma ayaun o regions lu anu ainyakakin ituŋa ikapun. Epone do pelo ebeitor aitiji ibakor ŋon. Arai igwaikini the compensation money. You're going to inject 65 billion shillings ne ejai ituŋa lu Oteso. So apolou ke ebe ikapun ŋul arai kitosomata ituŋa toma abeit, epedorete ajakun obakor. Konye arai elot aicanichan, mam epedorete anyoun obakor. Aisomaun erot. Irek birejo, ikapun lu ebeit adumun, lu ebeit aitacakis akiro. Yes. Mam erai ŋin ikale ebeit adumun Oteso. Mam erai ŋol ikale, yes. Do bo ice da lu ebeit adumun, ijenon akiro na ecamusana. Yes, I was coming to that. So aut eoŋ aimar ebe na sodit, ŋesi ne compensation. So ikale lu ebeit adumun, arai erai ituŋa lu Ecobe, epedorete ajakun otoma obakor. Arai erai je ekale lo Icana, osodi jo adumun imilionin 5, for example. Because iwanyi je list lo e compensation. Itwan ne edisiak ikapun akere, ŋesi itwan aituk 5. So apolou ke ebe arai Icana teni jo toma ocan, osodi jo adumun imilionin 5. So apolou ke ebe ijo kwape kon ekal, arai ipedosi aitosom imilionin ŋun 5 ejok, aigwaikin otoma obore yen epedori ayaun ikapun bobo ice, ipedori anyoun otoma obakor. Konye arai ilosi yesi aicanichan, aicanichan, mam ipedori anyoun obakor. Akirot na iyareit, ŋesi na ikamanara kede parish development model. Ikapun lu eyautai oitela. Erai lu ikapun lu mam ituŋa ecautos akec epone lo ebeitor aswam. Konye erai ikapun lu ibanyao, ibanyao toma obei aledit. Apolou ke ebe ijaut yesi ikapun kwape gurupu, osodete yesi aitosom ikapun lu ejok. Do anu, do edaun apak na etuboete yesi, osodete yesi ainyakar, anu terice da imedaunete. Ebeit apugan aigwaikin imilionin 100 aŋol icalo, aŋol itela. So apolou ke ebe otoma okaru 5, imilionin 500 aŋol itela. Arai Ecobe ituŋa, epedorete ailipun ikapun lu aitosomo, aisoma iboro kwape nat ekolero arai business, arai bo nat aitosoma anu akor. Yes, mama, ejai iboro lu ipedori akor. Aswam, kwape nat aipit agaria. Arai idumut yesi imilionin 10. Osodete yesi abwakun akusi amatutan arai 5. Osodete aigwaikin agarianin. The minimum ikapun lu idumunete yesi aŋol ikaru, ŋesi imilionin 100. Otoma amatutan 5. So apolou ke ebe elomuno toma apirianut, arai acoa na ejaatar ituŋa, anu apedor aitiji ibakor. Konye arai mam kes apirianut, mam epedorete. Idumunio ebe ebeit ituŋa aisal otoma ocan. Ijeni ican, erai apeleikinet ituŋanan. Mam apugan ebeit abunere alemar ican ane ijon. Erai ŋin ituŋanan okale ke, ŋin ituŋanan owai ke. Ebeit adumun eipuda ŋol otoma otau ke, apedor aitiji ibakor. Na idumuna jo eipud ŋol, ŋesi ipedori jo adumun, arai da idumu jo 200,000, arai emilion 1, ipedori jo aitosom ikapun ŋun anyoun obakor. Konye arai mam ejai eipud, idumu jo 200,000 arai emilion 1, ebeit jo amatar amatar. Osodi jo aisalai toma ocan. Konye ice ne ejai eipud anyoun ocan, epedori aitosom ikapun ŋun, apedor aigwaikin, arai aipit akokoroi, arai aipit ipege, arai aswam ice iboro, anu anyoun otoma obakor. So, apolou ke ebe, nu aut eoŋ alimun ebe, arai da keyau apugan imilionin 500 oitela. Konye mam ituŋa eipud lo anyoun ocan, ebeit aisal ocan. Ebo. Yes. Mam ace. Yalama. Yalama nu aŋun. Yebo. Konye kwana wi ice ibore na akoto eoŋ atemar. Yes. Ireiki jo obaya ainapeta nu ebajet alo. Yeah. Itekitos kwana ituŋa, ijeni jo ne Teso, eminas ituŋa aikonai, mam aipapuk. Etakan ationis, obuni ituŋanan kede solution, ebe eteikis ber. Aanyunet na yautor ŋakiro nu, ŋes eloŋloŋ lo Ikaramoja lu, lilok, lo acedun na yaun eruruo lo abunu. Kopani neroni ejai sabiti lo, ejai president aitemokin akiro nu ayuara ŋin, alai ŋon. Eroko ejai ŋin ada. Eroko ejai. Do bo, by any mistake, eboŋuni bobo eŋasit lo, eruruo lo. So kwana iteut aicepak ebe ejaas bo ituŋa, ejaas bo lo adumun akituk. You see, nu alimonokinio eoŋ ituŋa lu eutasi adumun ikapun. Mam abaki ikapun nu ogwel aituk. Euta aitac aituk nu aponi okwakwara. How you use the money, erai yesi kulepek ikotai, ijenete. So erai kwana ajai aitosoma acoa. Arai iwomit ijo ebe igwelu ijo aituk ebeit Karamoja aomon. Ipit agaria. Arai mam ipedori aipit agaria, ipit ipege. Arai mam ipedori aipit ipege, ipit akinei. Arai ebe iswamai business. Naarai ikapun lu erai lukon. Mam bo apugan ebeit abunere aitiŋ ijo akan ebe, anu inyo iutari aitosom ikapun lu aipesi agaria? Anu inyo mam igwel aituk? So, idumuni ijo ebe, aut eoŋ alimonokin ituŋa, aicor ateker. Ebe ikapun lu edolutu, siri imakakina akiro nu aituk bon. Ejai iwaitin lu ipu, lu ipedori oni aitosoma ikapun lu anyout obakor. Mam Ekaramojaite epedori aomon. Naarai agaria bia ebuni Ekaramojaite aidet iware. Mamei. So apolok ebe, arai ipedori oni adumun acoa ŋin, na ipedori oni aicor ateker. Aanyun ebe, siri imakakina aituk bon. Yes, ejok aituk. Konye iwanyu oni epone lo ejaar oni, kanu noi Katakwi, Kapelebyong, Amuria, lu idunyasi kede Karamoja. Aituk ekoto kwana oni acoite noi. Erai aituk iboro nu ejok, yes, epitata, konye mam imakaina aituk bon. Idara aituk adis, ojai ice iboro. Terai ejai do nu etakanunete emiara aituk da. Ojai ber iboro ikonai ideuna. Tetere mam ijo isali kwain. Naarai imina bo ijo agwelain kwi aituk, oomunete bo kwi. Naarai mam oni ipedori ajenun ayuara ne ejai kopana. Esali kon nepenen, arai bo mam. Naarai akiro nu Karamoja, erai akiro nu itegelikina noi. Nu epol ejautene kec. Mam erai nu Ikaramoja bon. Ikaramoja da emonyete. Ekoko nu Ikaramoja, ekoko nu wok da. Naarai Ikaramoja da ituŋa lu Turkana, kede ituŋa lu South Sudan. Ŋes eomunenete akec aituk. Do bo kesi da aomunen nu wok. So apolok ebe, arai eroko ituŋa kwi eomata aituk nu Ikaramoja. Ebeit Ikaramoja ice da akoto ainyaŋ, atupitete epone lo eomunoto kesi nu wok. So mam oni ebeit kwape Teso, arai ateker aisal imakakina akiro nu aipit aituk, asal adumut ikapun lu eutari aitac aituk wok nu akokoaro, adumut ikapun ŋun, do konye tosomata, esomata iboro ice lu epedorete ainaun anyoun obakor. Ebo. Yes. Idumuni apak, ekotokin ŋon ni airereor nu igwekitai toma budget, yes, akiro nu akur, agro-industrialization. Yes, yes. Ŋesi lu eraasi namba lo iwoŋonet toma budget. Yes. Konye, abu eoŋ itemuna abuŋ na naitamtama. Yes. Ejai ibore ne egwekitai number 5, yes, budget item number 5, yes, sustainable energy development. Yes. Ilimun na nja akiro nu arikio na akim ocalo. Yes. Konye ituŋa lu eutari konokin akim. Yes. These are people who live below $1 per day. Yes. Okaru je ajai eoŋ Soroti, ajai eoŋ Opuyo. Yes. Ne egwekitai bobo private solar da. Yes. Ejai solar lo egwekitai nen. Konye na omoin, ituŋa lu itete ipirin. Sipoete ipir amisiri kon, tete ejai iwayo kuju, mam ijeni naibe elosi. So, inyo iteut apugan, otoma owai kon, iteut apugan keda akim na? Naarai ejai erik akim na ejaas ituŋa lu epedorete adumun 3,000 in a day. You see, kwape nana ibalar eoŋ isomeroi, na ibore ne epol na sodit oyaŋ akim. Ejenete ituŋa epol ebe etorai aitosoma akim, ojai akim. Naarai, that's what I can tell you. Because igeu jo alimonokin ituŋa nu akim omam akim, mam ejenete ameda kec. So ejok ber apugan ayaun akim, osipok ocalo kon. Do nu konye anen ŋes egeunere alimokin jo ebe akim ŋin ipedori jo aico ikekia. Akim ŋin ipedori jo aisomaun ecuma, lo epedori arai airialos, airie emuduŋa, airie emuceri, kede ice iboro. Konye kwana arai mam akim, mam igeun alimonokin ituŋa ebe ipedori jo aswam iboro kwalu. So apolou ke ebe na sodit ibore ne epol apugan, ŋes ayaun akim. Arai mam ituŋa ekotos akim, ejenete, with the time, ejenete ajokis na inyo, na akim. I will tell you for example, ageun na arikorere akim Kaberamaido. Ikaru uni edistrict kere, arai ituŋa 300 bon arikoete akim. Anyoun, by then, oriko Kalaki da ejai Kaberamaido. Kaberamaido. Oriko Kalaki da ejai Kaberamaido. Arai ituŋa 300 bon arikoetai. For 3 years. Ituŋa uni, ituŋa 300, ikaru uni, ŋes arikoete akim. But today as we speak, erai ituŋa 2,700. So apolou ke ebe, slowly, apotu ituŋa ojenete ebe akim na, Ipedori jo aipoyo akim na, ipedori jo aikonian, ipedori jo aswam ebusiness. Naarai akiro nu inera oni kere nu etatai nu, ekotos akim. So apolou ke ebe arai mam akim, mam oni ipedori, even akiro nu human capital development will not be possible. Naarai akiro nu aitemonokin isimun, aitemonokin akompiutan, aitemonokin ipikipikin, aitemonokin iboro lu ipu, imotokan, ekotos akim. So apolou ke ebe na ibore ni epol na sodit, nu ebeit apugan aswam, ŋes ayaŋar akim otuŋa. Then konye ageun aisisianakin ituŋa ajokis na akim, tetere epedorete anyoun obakor. Ebo. Yes. Edolit bo aomisio itane. Yes. Naarai napana na ajai eoŋ aipupuji tatami, kwana aomit eoŋ ejaas ituŋa da amisik. Yes. Ebe ero arai ituŋanan, anu ituŋanan aisisiaun ice ibore. Yes. Itodik ibere ebe ejai nen. Ejai nen. Yes. So edukokin esomero, yes, la technical. Yes. Ojai nen. Ojai nen. So kwana moi mam ebe ageun aimo aswamisio. Mame. Okay. Yes. Do bo do kwana, lu eboŋut bere bo human capital development. Yes. Iwok idwe lu adaut asioman o university. Yes. Osodete mamete aswamisinei. Yes. Biai, eraun ca bo do isinyikoikin, owai kon, eraun ca bo do isinyikoikin kes da aboŋor bo aitemun, adumun this tertiary, you know, yes, certification, skills and whatever. Yes. Ijeni jo akiro nu asioman, mam enaŋakinete. Akoto eoŋ aany example, ejai opapero ka lo asiomete kede eoŋ. Asiomete sa akiro nu aimar apiai, accounting. So idau sa akiro nu aimar apiai. Olosi lo nako vocational institute adumun a certificate na icwe. Konye isiomit kere akiro nu inyo, nu aimar apiai. So apolou ke ebe, kedumu lo ake certificate, osodi ageun apukor ike workshop. Konye esiomit akiro nu aimar nyoni, apiai. Epukor ike workshop, ogeun aicwe kekia idirisan, kede ice iboro. Toni kwana na apolorore company, erai kwana lu isomai factorin, lu isomai acuman nu elaŋir, nu isomai arai tanks ŋun lu National Water, ŋesi kwana isomai. So idumunyi ebe, acoa na abu ŋes osiom is for management. Osodi adumun skill lo aswam iboro ŋes elope. Ŋes da elope ecwei, but these days mam naarai apolore company, is now a director. So idumunyi ebe, ke ituŋa kere arai irai jo edokita, arai irai jo nyo, ibusakinit jo ajenun epone lo ebeitor aisisia idio ibore yen ipedori jo aswam. Ebo. Naarai iloto jo akwapis nu ekwapet nat China. Idumunyi jo ebe paran, ejai itwan aswam kwape edokita. Eboŋ, ejai abolia music. E DJ. E DJ. Ece parasia, ice itwan paran, eut aswam aitemonokin imotokan. Eboŋ, erai anasit. So idumunyi ebe, erai le skill lo iŋarakini jo aijar otoma akwap, odiopone kere. Naarai aswam, apopolo yana idumut jo university, ejok, yes. Konye odum bobo acoa da yana ipedori jo aitosoma kona kani na isoma. Ebo. Yes. Akes polo, the message is ekoto ituŋa araut multitasking. Exactly. Mere aisala ite ebe inyo ebe ejai apugan. Inyo ebe ejai apugan aswam. Konye iswama bere jo dan. Yeah. Apugan can only employ ituŋa 400,000. Konye every year we are graduating over 400,000 graduates o Uganda. Aŋol ikaru, ituŋa lu enyounete o universities adumun idegree, edeparit ituŋa 400,000. Konye apugan eyaŋari ituŋa 400,000 bon. So aibo da ebeit ituŋa ŋun alosit. Aŋun otoma okaru, yes, mam edolitos 100,000 lu edolitai retiring. Mam edolitai retiring. Do bo ice aŋun da lu edolitai retiring, iwadikaete ibaluan bo kuyata eseŋ odikai. Exactly, exactly. Ejai lu iwadikaete ibaluan ebe, akoto bere eoŋ da ayatain bere ekaru ediope. Naarai eteŋ bere ikakogoŋ korai, ejai. So idumunyi ebe, ŋes ejokar adumun skill. Tere ŋun da lu ekosa retiring, opatana alimun ebe, da, I've served my part. Anyou do bere kwana eoŋ da, alot aswam nyoni, ice ibore. Let me give you an example. A institution kwapet police. People should study it carefully. Police ŋes adiope erioŋet lo Uganda, lo mam iboie forever. Idolo jo at a certain level, kwapet director, you are now on contract. You can only renew your contract twice. So apolou ke ebe, idau jo ai renewing a contract aruan are, aruan auni. Osodi police council alimun ebe, you have served enough. Oriko jo agogoŋ kodai, ejai. What are you going to do next? Inyo ebeit jo alosit aswam bobo? Apolou ke ebe, arai elemari jo aŋin o police, mam bobo jo ipedori alosit ebe aswam ice ibore. Koto apolou ke ebe, koto jo skill Lo ber ipedori jo acoa ŋin, apirianut ŋin na ipedori jo ebe kwana anyu eoŋ do police alot ber aswam emugati. Tetere eboye eoŋ ore da ajo factory kalo inyo lo emugati. Ŋesi aminar ŋa itene ebe kaibara ikoloŋ ŋon epolisi. Yes. Konye eroko etwan egogoŋ. Exactly. Eroko etwan egogoŋ. So when actually the higher you go in police, Ebo. the easier it becomes for you to exit. Oh, yes. Ituŋa lu iboyete opolisi adaun apak na epol. Kesi ituŋa lu okwap. Privates lu iboyete ŋun adaun apak na ikona. Konye as you keep growing, every time you are promoted, your time in police becomes shorter. Ebo. So idumunio ebe such a workforce erauni ituŋa lu eyaunete alaŋiru ne ejai apugan. Naarai eroko etwan egogoŋ, ecobe etuŋanan, konye ibore isomata bon ŋes security. Ebo. Mam bo epedori aswam nyoni, ice ibore. So idumunio skill lo ijaikini ŋesi, olosi agear arai ni itemono ni kemotokan da anyun o police, arai aswam ice iboro. Yes. Eoŋ da kere lopo waika areŋ da driver. Anyu moi ŋane eje emotoka. Exactly. So eyalama. Okay. So kwana iloso na ŋirakin, yes, akoto ŋa iŋitun. Aron na ipu, idumuni jo ebe towards the end of the financial year. Yes. Enyaka district ikapun. Yes. Isiriaŋunete iboro lu America ikapun ikidioko. Yes. Ipunye baka enyaka Katakwi ibilion idi, enyaka Amuria idi. Yeah. Inyo ebe yaune nu? Akalanyanut na sodit. Akalanyanut na sodit la contracts committee. Osodi amamus kede ejautene lo ejok kede contractors. Ajaute kede contractors lu icanas. Naarai karai edistrict ojaatar contractor na lu ibarito. Epatana jo alimokin ne contractor ebe isoma erot ŋol osodi itosom ike ikapun aisoma erot. So idumunio ebe district na lu idarete toni edolunot ikapun da ageun ai planning. Arai ageun procurement process odautos ikapun aikonai adolun. So eko ibusakinit district na na sodit aswam epulani eroko ikapun ikonai ebuno. Ageun the procurement process eroko ikapun ebuno. Tetere edolunete di ikapun orai itaca itweneneut aswam, ena daut ageun nyoni aswam. So idumunio ebe most of the people ituŋa lu ipu icontractor na lu ijainikin aswam lu district an idaretos kes di ikapun. Tere ijaikino nyoni ikapun ogeun de etwan aswam. So idumunio ebe in such a process, the procurement process is hampered. Epone lo ebe itora aitosom ikapun opianar. Odaun apak. Do ebe iyapitos ikapun aponere, idumunio ebe by the time you complete the procurement process, adumun ebe adaun apak aboŋosi nyo ikapun. Naarai esystem lo apugan erai lo cikain na cikain. Ebe edolo 30 olap lo 6 oboŋorete nyo ikapun. Mam bo jo ipedori alimun ebe opala aber, erai is an automated system, erai la computer. So apolou ke ebe idumunio ebe idistrict na lu ipu egolonoro because of that thing. Icanas ituŋa lu ipu lu ijainikinete kesi aswam contracts. Naarai idaritos ku ikapun, ŋes konye egeunit aswam contract. Then na iareit, epolo adaut aŋa alimun akiro nu akalanyanut. Akiro nu akalanyanut. If the district, for example, Katakwi kopani ejaatar ikapun imilion 400. They gave them 400 million. Anu ai recruiting imwalimun keda nursing. So the process is on. Konye iyapata kesi, odol 30 olap lo 6, mam eprocess eŋeta ena, ikapun aikonai, ikapun aboŋor. So apolou ke ibusakinit kesi aitosom ikapun lu otoma apak ane ebeit, tetere mam ikapun eboŋorete. Yep. So akiro ŋun nait ikapun eboŋorete. Akalanyanut, then ijisi ne lu ejaas o district an. Ebala lo mam ijaikini contract ne ejai imutan, ebala ejai imutan. So in the process, eutasi ituŋa ejie, atubor apak, aboŋosi ikapun. So aron na ipu, ijo da irau jo da LC5 olimu ijo ekone agent ewadikaun company. Aiwadikaun company, so kwana ejenete councillors, agiroti councillors e company, ojaun ejie. So ejaun ejie, oboŋorete ikapun. Ebo. Erika apak. Ebo. Yes. Kwana Augustine, ijo naŋetakin. Yeah. Otoma adaka na are, nukon na wasia, yeah, nu ejaasi asesinak. Ibore ne epol, na sodit ekoto district local governments, arai bo idistrict an, aanyun ebe eut budget process ageun, ekoto kesi do orai involved, ojaasi kesi da toma akiro ŋun. Tetere ikeunete atiokisio nu ejaas otuŋa, Bedaraca mutan ekoto itemoinai, Erot mutan ekoto itemoinai, adekis mutan ekoto ikeunai. Tetere akiro ŋun edolunete Kampala kotoma atipet. Tetere egeuni process, budget process o Kampala, adumun ebe idautai ikamunen nukus da anyoni akiro. Akirot na iyareit, ibusakinit eŋarenok lu o Teso aibumakin, arai ebeit oni aimedaun otoma budget. Ejai na arereŋ ebe ejai vice president, ejai speaker, osodi konye lo epoloit akiro nu budget, erai Onaci Isiagi, lo elomut o Bukedea. So apolou ke ebe arai itosoma oni ituŋa lu ejok, ka noi noi Isiagi kede speaker, lu ijaasi ne idorere iboro lu, ibusakinit oni aikeun akiro nu ikamanara irotin, akiro nu ikamanara adekisia, akiro nu ikamanara adukio na isomeroi, kwape nat seed schools, arai bo nat technical schools, otoma apak na ebeit. Tetere oni ipedori aikonai, aimedaun. Konye arai mam oni ipedori aikeun iboro kwaŋun, idumunio ebe mam oni aokakir ikamuno. Arai kopani inere oni, emamete oni irotin lu ipu, lu ejaas o budget lo ejai. So anu inyo? Naarai ijoto oni, irieŋuno oni adumun ebe adaun ebudget aikonai, aisiom. Iluce eŋarenok kwape nat Acholi, Buganda ne, Western, Bunyoro, ekerete ne ejai president aparasia nu ebudget. Elosete ne ejai speaker aparasia nu ebudget. Elosete ne ejai chairman lo committee aparasia nu ebudget. Isoda akosa aimonyo ŋesi na. Ibusakinit oni aanyun ebe biai ipedor oni aitopoloun Tisai. Tisai kede Eŋero for tourism. Emamote oni iboro lu ipu lu ikamanara kede tourism. But tikwa oni iboro ŋul iarei at least should be able to capture them ane tourism budget. Ibusakinit oni kwape ituŋa lu o Teso, eŋarenok lu o Teso aanyun ebe erot lo enyouno Kumi, olosi Kokorio, olosi Katakwi, Usuk, irimor Amuria, Amuria Kalaki, Kalaki Kaberamaido, Kaberamaido Alebtong oboŋuni Nakasongola. Sorry. Erai erot lo ibusakinit oni kwape ituŋa lu o Teso, lu Olaŋo, aanyun ebe ilosi aigwain agogoŋ, tetere erot ŋon itemoino anu ebusiness. Keda ace da. Eyalama. Eyalama na Augustine, nakon apak, eyalama imora omisio, ajok na ajaut kede jo ne. Jo liseseno kiŋa ejai ne itatama akiro nu ikamanara kede budget lo ebeit asiomio, erai aparasia 14 olap Maruk. Eoŋ arai eoŋ lo ajai ne aiŋitiŋit otuko akiro nu ikamanara kede aiŋisata nu abeit yes aiŋitun. Otoma waika, akoro ebe isonyo kore akawai, bon bobo aboŋ ne, iwala akwap, moi bobo ainyabuk akiro ace, ido ebuntos iyemuto.